lottery ticket-oba apsan number gita dakangpilaha. Unigimin 1133, 100, banoisim iani na·tokni jreaniara kg 2151. Ripengrang rimchaksoa gita video-na, ripengrang ian da·o nikenga na·simang Dokgoma Lake. Ian da·al December 9, 2023 tarik ian fishing competition. Ian lak 5-ni fishing competition ong·atenggipa. Da·o somairang bang·jaha. Da·o adha ghantarangni gita dongenga. 8 adharangni gita ong·engaha. Ia nikna man·enga na·simang. Sokbatokjok, taritokengaha gimikan. Somairang bang·jani gimin, re·bagipa re·baenga, tarigipa tariengjok. Ia niaibo ripengrang. Mandede bang·jok. Mande gaptokaihane ripengrang. Ia niaibo ripengrang. Mandede bang·tokaha, re·bagipa re·baenga, tarigipa tariengjok. Chol ra·genchimode, uako rim·e on·gipana tangka 1000-ko. Ia da·o na·simang nikengane ripengrang ne. Ia, da·alde winning ong·aigenene. Da·alde. Nangninba? Lak 5-de ES Ralningni ripengrang. Oh, ES Ralningni. De. Gimikan taritokengane ripengrang ne. Ia. Ready ka·tokengjok. Somai bang·jaha. Ripengrang, gotokahane, ia. Ia, gotokahane, ripengrang. Gotokjok, ripengrang. Ia. Somai ong·kujachim aro minit 8-rangni gita dongachim, ripengrang. Gotokaijok. Aro saldoako niainaha. Saldoengjok uarangchide ua. Saldoengahane uchide. Ia chibakba saldoengaha, ia. Golgipa sakantinan all the best. Na·simangni Man·giparang man·tokengane ripengrang. Ia, nibo. Saldotokengjok. Saldoengjok ianoba. Ua chiba saldotokengaha. First prize lak 5, second lak 2 hajar 50, third lak 1 hajar 20, fourth lak 1, fifth lak 1, Man·aha iano. Ia chiba saldoengjok aro. Eight lak 1, nine 50,000, 10 50,000. Unbaksana consolation prize category A-o hajar 20 gipa sakgni, consolation prize category B-o sak 50-na hajar 10-taie. Gimik. Ripengrang minit 1-san dongenga da·o. Matchotgenok. Ia niaibo. Den·giparang den·engjok milsirangko. Ia nitokaibo. Da·o minit 1-san dongane, ian matchotaigenok. Wah. Wah. Somai matchotjokne, ripengrang. Ian somai matchotaha. Na·simangni re·bae bak ra·anina, na·simangni chakchikanina, na·simangni namgipa competition-ko. Ripengrang ian ne, consolation prize. Da·o ticket number 504. Ticket number 504. Nang·ni prize-ko ra·e pabo. 1638. Ian consolation-ni. Ticket number 1638. Ripengrang. 1638. Ticket number 680. Ticket number 680. Na·tokni jria, kg-sa 460. Ticket number 569. Na·tokni jriani 1470. 569. Ticket number 569. Na·tokni jriani kg-sa 470 gram. Ticket number 1647, 1647. Ticket number 1647, na·tokni jrianiara kg-sa 474. Jriani kg-sa 474. De, iachi. Ticket number 1042, 10 number 641. Na·tokni jriani kg-sa 494. 641, ticket number. Angni prize-ko rai angni tangao dirang jengachim. Ticket number 1132, 1132, ticket number. Na·tokni jriani kg-sa 507. Ticket number 1132. Iachikoba nitbo. Ticket number 368, 368. Ticket number 608. Nang·ni a·tokko ra·epabo. Ticket number 608. Ticket number 978. Ticket number 978, kg, na·tokni jriani kg-sa 516. Ticket number 858. Na·tokni jriani kg-sa 517. 858. Da·alde gumigipaba man·jok. Uarang gumi. Waham. Ya. Ticket number 166. Na·tokni jriani kg-sa 518. Ticket number 100 jriani kg-sa 519. Ticket number 193. Na·tokni jriani kg-sa 519. Ticket number 370. Na·tokni jriani kg-sa 522. Ian hajar. Now, ticket number 1026. One. Ticket number 200, kg-sa 526. Ticket number 145. 1041. De, iachi nitbo de. Ticket number 1041, na·tokni jriani kg-sa 532. Ticket number 657, Na·tokni jriani kg-sa 534. 357. Na·tokni jriani kg-sa 535. Ticket number 1357. Ticket number 191. Ticket number 680. Iade changgni ong·engjok. Changgni ong·engjok. Ticket number 1260, na·tokni jriani kg-sa 550. Ni jriani 1551. 1122, ticket number. Ticket number 1144. Ticket number 576, na·tokni jriani kg-sa 558. 922. Ticket number 922, na·tokni jriani kg-sa 564. Ticket number 243. Hai, niatbochi. Na·tokni jriani kg-sa 574. 243 ticket number. Ticket number 963. Ticket number 963, na·tokni jriani kg-sa 575. Ticket number 647, na·tokni jriani kg-sa 577. Ticket number 647. Ticket number 647. De, iachiko niatbo. 10,000. Na·tokni jriani kg-sa 580. Double. Ticket number 723. Ticket number 647. इधर देखो। Ticket number 723, 723. Na·tokni jriani kg-sa 580. Na·tokni jriani kg-sa 582. Na·tokni jriani na·tok malikni kg-sa 584. Ticket number 211. Hai, niatbochi. Ticket number 211. Jriani kg-sa 588. Kg-sa 588. Ticket number 1052. Next, ticket number 1328, 1328. Ticket number 1328. Na·tokni jriani kg-sa 605. Niatbo. Ticket number 512, 512. Na·tokni jriani kg-sa 613. De, niatbochi. Ticket number 891. Ticket number 891, 891. Na·tokni jriani kg-sa 620. Na·tokni jriani kg-sa 624. Next, ticket number 1015. 1015, 1015. Ticket number. Na·tokni jriani kg-sa 600. Hai, iachiko niatbo. 45. 20, 1320, na·tokni jriani kg-sa 681. Hai, iachi, mama. 81. 69, 1069. Na·tokni jriani kg-sa 685. Sakgni. Ticket number 987, 987. Na·tokni re·ani kg 178. 991, 991, na·tokni re·ani kg 173. Ian gnigipa ong·enga. Demina lastgipa da·o donga. Firstgipa ong·gipa. Iako last on·skaenga. Ticket number 991. 991. 991, ian 10,000 consolation-ni skanggipa. Da·o ian consolation prize 20,000-gipa category. Ia sak 10-na donggen. Uani prize-ko anga second IC-ko okapatna gita namnikenga. Baimang on·aniko dakchakpachenga. De. Ian consolation A-ni ne. Ticket number 162. 20,000 dakgipa. Na·tokni re·ani kg 735. Iade 20,000-gipani. 20,000-gipani lastgipaniko on·enga. Ticket number 1013, 1013. Na·tokni re·ani kg 745. 741. 744 ticket number, na·tokni re·ani kg 741. Ticket number 687, 687. 593. 593. Ticket number 593, na·tokni re·ani kg 783. 997, na·tokni re·ani kg 794. Kg 785. Hai, chi hai de. Ticket number 870. Na·tokni re·ani 1812. 1812. Ua chi bak, tangka ra·chengbo, tangka. Tangka, tangka. Mesokna skang. Ia chi bakan iako. Ticket number 989, 989. Na·tokni re·ani kina, iani ticket number-ara 183, 183. Na·tokni re·ani kg 825. Ian consolation A-ni firstgipa 20,000-ni. 584. Na·tokni re·ani kg 844. 584, ticket number. Hai. Ticketko napao. Sawa aro banoni gimikan ma·sina siken unigimin nang·ni bimungko aro songko aganangpabo. Resunina bia. Bia skanggipa prizeko man·angaha, 50,000. Hai, gambe jakpa dongatamo. De, mesokgipa, de. Skugipa, iaba 50,000. Ticket number 1110. 1110, na·tokni re·ani kg 853. Rana re·baengjok. Indita hajal mandeoni iamangan rasong donggiparang ong·enga. Unigimin ia rasong gnanggipa mandeara sawa aro banoni ukoba an·ching ma·siangna siken. Unigimin skugipa positionko man·e ba 50,000-ko man·anggipa sawa banoni kan·dike aganangpabo. Mitelbea, anga indake agana kusi ong·a. Anga Lower Waksani gisani ong·a. Anga Bajindawar area-ni, angni biming Freting Ch Marak ong·a. Namtogjok. Congratulations. Da·o ian chetgipa uan 1,00,000-ko ma·nangskagen. Uani ticket number-ara 956. Uni na·tokni jrene kg 184. Ticket number 956. Na·tokni jrene kg 184. Chetgipa prize. Uara sawa aro banoni ia 1,00,000-ko man·angenggipara. Hai, an·ching na·timangna. Angko Jaspila Marak, Budakonani ong·a. Budakonani man·anga ia chetgipa 1,00,000-ko mo. Hai, gambee jakpatokatna binaba. Hai. Da·ode snigipa. Snigipa, iaba 1,00,000. Snigipa position-ko man·gipara ticket number 1103, 1103, na·tokni jreenara kg 856. Hai, jojong uchigatchengode. Oh, jojong bi·sasa. Jojongnara sani palo i·bara? Babani pal i·ba. Nang babara banoni? Birubari Rangadam. Oh, Birubari Rangadam. Mai mingachim jong? Nangni papakora? Lucky. Oh, Lucky na. Lucky de Lucky ong·jok, hai gambee jakpatokatna mo. Lucky na aro jojong bi·sana 1,00,000-ko man·angjok. Jojong isi, kangkode. Nambejok. Da·o dokgipa iaba 1,00,000-an, 1,00,000-ni lucky ticket-ara 664, 664. Na·tokni jreani kg 858. Iaba 1,00,000-ko man·angenga. Ia man·angenggipara sawa aro banoni hai iakoba an·ching ma·sirangna. Goalpara district-ni ong·a. Hai, chi mikkang. Renu Sangma ong·a. Aro Noapara song. Goalparani na? Goalparani. Renu Sangma, bia dokgipako man·e bia 1,00,000-ko man·angaha. Man·angene dokgipa. Ia chi mikkangbo hai. Aro dongengkua 1,00,000-an, ian bongagapa prize-ko man·gipara ticket number 1049, 1049, iani na·tokni jreaniara kg 176. Ticket number 1049, hai ra·e pabo. Iaba 1,00,000. 1049. 1,00,000-ko ra·angna sienga. Jongnara sawa aro banoniko dinmana aganangpabo. Ia chi mikkangbo. Saldembal Marak ong·a. Biming Chisim a·pal. Chisim a·pal. Hai, Chisim a·palnin, ian local-nin, hai gambee jakpatokatna mo. Namen rasong donga, 1,00,000-ko man·rikaha, songtangni mandean. Bongagipa prize. Da·o brigipa iaba 1,00,000-an. Iani ticket number-ara 1317, 1317, na·tokni jreaniara kg 877. Kg 877. Sawa aro banoni hai, kusikatbongba bimung aro songkode aganangpabo. Damas songni ong·a, angni bimung Singkha Marak ong·a. Damas. Telbea hai gambee jakpatokatna mo. Iaba 1,00,000-ko man·angaha Damasni. Ia chi mikkangbo. Da·ode ian gittamgipa, iade gittamgipa prize de 1,20,000. Gittamgipa iako prize de, ia. Sawa man·angenga, an·ching niangna ticket number 364, na·tokni jreaniara kg 898. Mamanara banoni aro nang·ko mai minga hai aganangpabo. Ia china mikkangbo hai. Mitelbea sal, mane simangko, anga Rongjeng area-ni ong·a, angni songdeban Rongju Dambalja, anga dressing competition-o bak anga changskugipa ong·aha. Unon anga mamungkoba man·a ringja, consolation-oba anga ka·ja, ian first-gipa ian angni manchenggipa ong·a. Telbea, ian changskupeani skanggipa man·aha, 1,20,000-ko. Congratulations. Hai. Ian changskugipa na. Nambejok. Da·o ian gnigipa 2,50,000-ko sawa man·anggen? Ticket number ian, ian second prize ne, 871, 871. Na·tokni jreani kg 2 gram 70-ko man·e ua gnigipa biapko man·angaha, ua 2,50,000 50,000-ko man·anggen, uara sawachim, banonichim aro milsiko baidita changrangna peming iako baita changgipa prize-ko man·engaha iakoba aganangpabo. Anga Resuni ong·a, angni bimung Majiston Sangma minga. Aro? Na·a baita changrang milsi goaha aro baita changrang indakgipa prize-rangko man·ahachim? Angni prize man·ade changgni ong·aha. Ian changgnigipa ong·aha. Changgnigipa man·ahana, unigimin iade changgipan, milsi gona changgipan. Unigimin congratulations, mikkangchiba nang·na namgipa chol ong·angkuchina. Da·o ian da·alni ga·subatgipa aro changbatgipa ong·aijok da·alnide. Unigimin ian lak 5-ko man·anggen, ticket number 1133. Iade lottery ticket-oba apsan number gita dakangpilaha. Unigimin 1133, sawachim, banonichim, iani na·tokni jreaniara KG 2 151. Ia mandeara sawa banoni, hai an·ching uiangskana. Mitela, anga Dainadui nokni ong·a. Unigimin ian skanggipa first-ko man·enga. Anga ian changbongarang ong·a, pe·ade ian first-ko man·enga changsa mangmang. Acha, jong na·ara mikkangchiba milsi goangkugenma, ma dontongaigenokma? Goangkugen. Mitelbea. Lak 5-ko man·aha, ian Nogoloni ong·a. Nang·ni bimungko knana skengna kal aganangbode. Angni bimung Chandra R Sangma ong·a. Anga Nogolparani ong·a. Ai, Nogolparani ian, Dainadubi Nogolparani man·ahamo. Unigimin mitelbea. Congratulations. Nogolni. Unigimin namen rasong gnang. Aro mikkangchiba nang·na bang·bea patiani ong·angkuchina, ia somoio anga jean scooty-ko man·ahachim ukoba okamatna gita namnikgen. Scooty-ko da·al man·anggipa ticket number 1628. Ma 20 chim? 1620 ne? Scooty. Hai, so man·ahachim jinman nikangna. Scooty sawa man·ahachim, re·baengjok. Scooty man·anggipane re·baenga. Ianon sawa mandekode ma·sianggen. Unigimin ian mija building warioba gnigipa ong·gipa. Na·tok milsi pe·susanio. Iade rasong dongmanchangenga mandean. Kusima roeming rasong dongengakon. Sawa, gipinrangba ma·sina siken, banoni, aro indakgipa lucky draw, baita gipa changna man·ahakoba kantike talatangpabo. Mitela, angni bimungko Marco R Sangma minga, Marcus-ni ong·a, indiba Marco R Sangma. Nagemna lottery jangade ian skanggipa chang ong·enga, man·a dongkuja. Nimang anga Williamnagaroni ong·a. Mitela. Congratulations. Aro na·a gariko an·tang ra·baeming scooty-ko so salanggen? Anga jekoba angni ripeng skangrangko salataino. Hin salanggen na hin. Aiao, ga·sumanjajok, mikjim uko olgenna, ingipa dakakla, hin uko salgenna. Ai, unigimin, mitela. Da·o iachi scooty-ko bina handover ka·atgen. Handover ka·atgenokna scooty-ko. Scooty-ba start ong·a, iade mande rasong dongmancha. Ian da·alni lucky draw man·gipane scooty man·gipa. Bang·a iba sakantikoba mitela. Tanggipa sake nirokanichi, indakgipa namgipa chu·sokaniko ong·atna gita man·aha. Namgipa competition-ko ong·atna man·aha. Union changsata gisik ka·tongoni na·simangko mitela. Aro songon noko donge, dokanrangko dake, ianona re·bagiparangna cha·na ringna on·gipa sakantikoba mitela. Unigimin na·simang sakantini bakrimanina changsatai mitele, ia competition-ko matchotna gita namnika, totaie sakantikon mitela. Tom·tomen matchotna man·jok, Dakoma fishing competition. Emna da·ode Lagi na·simangba sakantiko mitelbea, mitela.